Enkai e Musa. Airaye baba layo walai sinanire. Eri abega mesogi. Abega mesogi. Halo. Yes, mkubwa. Eh, eh, hiyo hiyo 1 million weka kwa hiyo benki yangu. Eh, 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 alafu kayieu nijurujuru ilo tung'ani otii ina petrol station sai sai sai. Eh, kayieu nejuti tenakata amu kinosita iropiyiani ang basi. Eh, netaa kebau ore olapa olong ashomo aishirua te South Africa naa kayieu neponu oltung'ani olo alang amu tenteke. Ee ee nijoki siyie ina ayioni kinyi ming'urai matofalini enaa keyaku ena lorori ee nitasheki lelo fundii basi ee sawa juu niko mbali kidogo. Wacha niongee na mrembo. Kuna mrembo hapa. Unajua si nilikwambia lazima nitaweka bibi kwa hiyo nyumba. Siwezi enda nchi ya nje kama hana hiyo pesa. Hata ndege nataka nishikiwe ndege kesho. Kaata account karibu ong'uan tina benki. Ayia naa orkitok paoshoki. Ayia ayia ayia. Nta maing'ura iltung'anak liking'arie impisai basi. Ayia. Habari ya mrembo? Poa sana. We, iko mrembo? Asante. Naitwa aje? Mimi Sofia. Ah, mimi naitwa Merin. Ama inaweza tu niita mimi tajiri wa matajiri. Ndo Mali naona. yako mingi sana. Natafuta tu mtu ya kugawia hii mali. Hello. Kwa hela rasho lili. Ole. Habari ya mzee? Kama doi. Yondo ilo aman tene bala losho. Keshoreri ele lagira nanu alotu amo. Nalotu aoraki tenewueji. Ashu yo ke kanyang. Apa pole. Chomo ngolo ntokitin. Lotu aora tenewueji kumbe shoonyiti Chomo kanyor chomo ele. cho. Ah ah, chomo ne ntokitin. Huh, chele na yangi. We, mrembo, mrembo. Ah, niache. We. Ah, chomo. We, Lasho lasho lotu rriwai lotu aakuno enewueji benki benki natii ai. we, Amo. ilo lai nainyalaki esiai. Amo yie. We, Amo. meyiolo sana yamisho. Shomo. Mikinjindayo iyie enkiyang'et.